Ҷандара ақыҭан диит Сақаниа Шьрыф. Уи сара сабду иаб иоуп. Аҷандара диит, аха ҭаҳцәара даналала, Џьни-Синаҭ ҳәа дыҟан, убри иаҳәшьа гәакьа дигеит. Нас убри Џьни-Синаҭ адгьылқәа рацәаӡаны иман Лыхны қыҭан. Иаҳәшьа убыс ҳамҭас илиҭеит адгьыл маҷымкәа, илеит нхара Лыхны. Убра ирыхшеит ԥшьҩык аҷкәынцәа, хҩык аӡӷабцәа. Ԥшьҩык арԥарцәа руаӡәк сара сабду гәакьа иоуп, Еснаҭ Сақаниа. Руаӡәк Ҳақы Сақаниа дырӡит 37-тәи ашықәсқәа раан. Уҳәан-сҳәанлоуп, аха абри Ешыра акьырала ирблон рҳәеит ауаа, 37 ашықәса рзы убра иаргьы дҭадырхоит ҳәа ус иҳаҳаит. Михаил 43 шықәса рзы хабарда ибжьаӡыз дреиуоуп. Ленинградская область аҵаҟа дыӡуп. Сара сашьа Илико Сақаниа ҳәа дыҟан, ааигәа дҳаԥхеит. Убри ирацәаӡаны азапросқәа ҟаиҵеит. Аҭакқәа ҳзаауан, ашәҟәқәа ҳамоуп, аҭамзаара шьҭаҵо ирыҩуеит, акы заҵәык иаҳдыруа, рядовой Михаил Шерифович Сакания без вести пропал ҳәа. Ардион Сакания. Иара закәанла дрымгаргьы ауан, аха иара Ардион 17 шықәса шихыҵуаз дцеит афронтҟа дцеит. Венгриа аҟынӡагьы днаӡеит, уа ӷәӷәала дхәын. Нас аибашьра маи 10 даԥылеит иара абольницаҿы дшышьҭаз. Нас лыԥхала деибганы дааит, ҭаацәара далалеит, хҩык аҷкәынцәагьы ихшеит, иахьа анцәа изиҳәара убыс иҟоуп. Хаҭала сабду, Еснаҭ Шьрыф-иԥа. Уи арра дшыҟазоуп аибашьра шалагаз, иуҳәар ауеит, 7 шықәса аибашьратә занааҭ, аибашьра 7 шықәса далагылан ҳәа. Еснаҭ Берлин днаӡарц аҟынӡа хәыҷык ауп иааигхаз, избанзар, иара имоуп аорден Кёнигсберг агара. Убра Кёнигсберг ӷәӷәала дхәын, осколочное ранение ҳәа захьӡу, изблакгьы имхын. Иара сабду дефрейторын, сапиор-радист. Бзиа ирбаӡомызт аиҭаҳәара. Иарбан ишәҭаху, ҳаҽхәарц шәҭахума ҳәа ҳарҳәон. Убри азын иахьа даара ихьаазгоит абарҭ рфырхаҵарақәа, сгәы иалоуп, иахьа сара ихсзымдыруа, аха уи ҳаргьы иаҳхаразар ҟалап, аха даргьы иуздырҳәаӡомызт. Са сзын убриоуп ифырхаҵароу. Гәдоуҭа ҵыԥх икыдырҵеит абанер дуӡӡа, хҩык аишьцәа рсахьақәа анҵаны, са сзын уи хымԥада гәахәара дууп. Сара сабдуҵәҟьа, сабду гәакьа Снатиа иаҳәшьа дыҟан, уи аҩны даанханы дыҟан. Убри ҽнак зны илоут похоронка, абри треугольный листочек, Снатиа дҭахеит ҳәа. Уи нас дырҵәоут, егьит, рыцҳа, аха аибашьра анеилга, Снатиа, амала уашьҭа инвалидк иаҳасаб ала, изблак, исҳәахьан, изблак цан, дхынҳәит уигьы гәырӷьаран нас, аха нас дрыԥхеит Михаил. Убригьы знымзар-зны џьара уаҳа акы информациак еилаҳкаар ҳҭахгәышьоуп, аха нас макьана усоуп ҳшааиуа.